Hey, Thokra babu, tai Noken Major. Sir. Norok o chaitok kokchap pandani koktwno tumrwi khna bwle? Rwkha, sir. Hwnkhe Noken nwng ani logi ma tongnai. Sir, ako. Tai nini logi sabno twi nwng bujung twi di. Sir, logi Hamrino agwi. Sormila Pormila no twlangano. Ang borok khoroknwino nukha hwnkhe no, nok nuksi pok thango, borokni bwsa borokni bwtwi, ani dol kosom poito pok thango. Je, ang no Noken Major. Iko norok nugwi mankha na, 21 tarik chini film Chaitok kwtal release wngnani bagwi Robindra Bhavan ya do town hall o chwng phaijak. Chwng application rwmani, bini phaikha khe nai phaimani wngjak. 21 tarik norok phaina ta pok di, iko norok hall nukma khna onek aram. AC TC gwnang thanda khe naimanai. Nwng bagwi ni chwngbo chaitok lai tongo. Kaham hall o phunukna mano hwnwi. Tobo tini je nuk phaimani pura kaham no santi no. Norok jotono phai nai phidi. Iko obono town hall. Norok chini chaitok film naina bagwi 21 tarik ta pok di. Ticket on the spot manai, norok gate o manai. Town hall o phainai phaiwi chwng bo gate o tongnai, norok chwng bai panglai phaimano ticket chwng on the spot no ticket rwnai. Ticket bagwi uana nangya. Hwnkhe biyang rogo biyang lama thangkhe sai khna di, phaidi man. Norok phaimani yang twi, Lal Bahadur Chowk twi phaimano. Yang twi bo phaimano, o kwtwi. Motor stand twi phaimani yang twi. Yang twi khe aswk lama twi khe yang twi habwi phaimano. Yang Lal Bahadur, yang motor stand twi phaimano. Yang bwskang twi phaimano. Norok phainani bagwi khe lama kwbangma se. 21 tarik bagwi jotono phaina bagwi ready tongdi. Ticket manai norok on the spot gate o. Hambai.